Буьйсаниг хила, доттагӀий, накъостий, йижарий. Суна сайна дагахь доцуш, цӀехьа нисвелла со хӀокху телекомпани даха. Делахь, шуьга вистхила, шуьга дош ала сайн меттиг баьлчара, хабар доцу дуьйцуш, шуна илли ала хьожур ву со даха. Соьгара дагахь санна тховса, сан иллица, сан репертуарца дан, кхачам боцу агӀор шайнагахь цуьнах гӀалаташ ма лехада. Сайн даггара шуна илли ала хьожур ву-кх со дан. Дала ирс, аьтто, барт, безам доьзалехь, дахарехь цхьана дена ма эшабойла вай лаьттахь дан. Ойтар, нохчийн ширачу яртех цхьаъ, кхузахь 1949-чу шарахь дуьнен чу ваьлла, тӀаьхьо шен къоман везаш хин волу иллиалархо Дидигов Билу-Хьажа. Цкъачунна Ойтарара юккъерчу школехь доьшу цо. Цу хенахь гучудолу иза похӀма долуш хилар. Цхьацца берийн ансамблешкахь иллеш олу, пондар локху цо. 76-чу шарахь школа чекх а йоккхий, профессиональный технический училищехь доьшу. Цигара ваьлча цхьацца белхаш бо, арми а воьду. ТӀаьхьо цӀа вирзича Шелара культурный кхерче кхочу. Ала мегар ду, цу хенахь дӀаболабелира Дидиговн кхоллараллин сирла некъ. Цхьа стага 60 шарахь сцена тӀехь илли олуш, цхьа илли бен а ца олуш чекхволуш хуьлу. А цхьаверг 3 шарахь бен иллеш ца баьхна, оцу 3 шарахь цуьнан доцуш илли ца хуьлу. Нахана дуккха цо иллеш дитина тӀаккха, уьш хӀара денна ладоьгӀуш, карла а вогӀуш, Ӏан йиш йолуш дуккха иллеш ду цуьнан. Беттар хуьлуш вац хьамда я къонах, сихалло садиъна олуш ду вай. Сихаллин мах хилла даима борах, собарца къонахий хилла вай дай. Тхан нанна дуьххьара ца безара и болх, реза яцара иза. Иза болх бац я хӀума яц боху. ТӀаккха къайлаха-къулаха кхана тхуна ца хоуьйтуш, шен болх дӀакхоьхьуш, школера яккха вола а велла, уже конец школы ша андор ваьлча, тӀаккха ша бохучу гӀуллакхера доций хиъча, тхан нана а Ӏад и хӀумма а дац-кх, шена луург дера хӀокхо аьлла. Жималлехь дуьйна кхетам болуш, гӀиллакхе, оьзда а вара Билу-Хьажа. Иштта шен дахарехь чекх а велира иза. Тахана и мел вевзачара цуьнан тоьшалла а до. Билу-Хьажа ша хӀокху дуьнен тӀера дӀаваххалца нахана веза а везаш, нахана эша а оьшуш, иштта нах а безаш, иштта дӀавахана стаг ву. 10 шо кхочуш ду тхоьца и воцу. ХӀинца и волуш санна, дуьхьал кхетта-кхеттачо, и лерам, и бахьанехь и лерам тхоьца хӀинца а схьабохьуш бу. Дела реза хила царна. Кхоллараллин новкъахь массо а хенахь аьлча санна, нахана юккъехь хуьлу. ХӀора а шен амалца, шен хьежамца нисло. Амма Билу-Хьажин массаьрца а бийца мотт карабора. Иза массаьрца а цхьатерра дика вара. Ша оьшучохь цхьацца бехказлонаш а доьхуш, юьстах летталуш вацара. Цо дукха собар дина, дукха садиттина меттигаш дукха ю. Шен доьзалехь вара-кх и. Нахаца санна арахь мерза, кӀеда, гӀиллакхехь, оьзда. Цунах ала-м дийцар дуккха а дара.